Lula izandla zakho, ba sulizinyembezi, sithembele kuwe moya. Salona kwindawo enibukeleni kuzo nje. I love you so much. I am the chosen one, Apostle Luthando Matodlana. Ndibulise nje le Mthatha, ndibulise eLimpopo, ndibulise eRustenburg. Kunabantu abapha eRustenburg abangifollowishayo, kunabantu abaseMthatha, yabona za areas eMqanduli, abantu bazacala amacala. Ndanithanda nami kakhulu, nisenhlizweni yami. Now ndinamazwi nje endifuna uwathetha kunye nawe, unokhuthaza nawe namhlanje, okuthi nje kunabantu abakushiyayo ebomini, kunabantu abakulibalayo, kunabantu abakulahlayo, kunabantu wena owabachola but namhlanje bakushiya, kunabantu osuka kunye nabo kude but namhlanje abasekho. Xa uqalisa ingathi ungena entweni, bavele baphume nje abantu, bavele bakubaleke. John, sokunika into namhlanje, ndifuna ukwenzela umzekelo ngelanga. Ilanga xa livela kusasa livela lodwa and lishine the whole day alone. Nawe nje unakho uqaqamba uwedwa, awudingi bantu bazokuphakamisa, awudingi bantu bazokuncedisa ukuporisha ukuze ushine. Uwedwa nje ungaxelisa ilanga, uvele ushine uwedwa. The reason abanye abantu bekushiya, it's because kumele ukuthi ube wedwa. The reason abanye abantu bevele bakulahle xa funeka ilixesha lakho lokushayina, it's because afuneka ushine wena ngefavor yabo, kumele ukuthi ushine wena alone. Kunabantu ufuna uxela namhlanje, kukho abantu abakhona elifini yakho ukuze abafuna ukuthi ngomso xa uphumelela uthi ndiphumelele ngenxa kabani. Kanti uThixo xa ngabe efuna ukuphumelelisa, ubhekelisa abantu, ubalekisa abantu, your family, your friends, so that uzokwazi ushayina alone. Ilanga zange ilanga likhalaze libuze ziphi iinkwenkwezi, zange likhalaze ilanga libuze iphi inyanga, zange libuze ilanga okuba ngaba kuthe ndingancedisa ushayina. Ilanga lishayina umhlaba wonke alone. Funa uxelela le nto ilapha kuwe ibalekwa ngabantu, izokhanyisela bonke abantu, izokhanyisela your enemies, izokhanyisela abakufunayo nabangakufuniyo, izokhanyisela abakuthukayo nabangakuthukiyo. Into elapha kuwe ayinokhomperishwa nezinto ezikhona kwabanye abantu. The reason abanye abantu bekubaleka nje, because uThixo ubone ii-conversations zabo wena ongakhange uzibone. UThixo ubavile bethetha kabi behind your back. That is the reason why bekushiya, because soze bakwazi umelana ne-light elapha kuwe. Jojo, iyi-one into omele ukuthi uyenze: qhubeka and keep on shining. Uwedwa nje unakho ushayina alone, bengekho abantu, your family. Into endiyithandayo, iBhayibhile ithi uYosefu wajikelwa ngobrother bakhe, bamthatha obrother bakhe bomthengisa kuma-Ishmayeli. Bafika endlini bathi udliwe, bazenza ingathi ba-emotional ngolo xesha bayazi into abayenza. Why? Because of ishine. Once uqalisa ingathi uyashayina, abantu bayaqalisa uthetha kakubi ngawe, abantu bayaqalisa ukuvukela, uyaqalisa uba nee-enemies because babona into engekaveli. Aba bantu abakuleqayo kuba babona into abanye abantu bengayiboni. Be very careful and focus, ungakulinge utatazela, utatazela mfowethu. Focus and make sure you shine. Shine kuloo career yakho, shine kuloo nto uThixo akunike kuloo kono kuyo. Make sure you dominate, make sure you shine. Jonga, noba unamali namhlanje, noba awuzazi ngomso uzokwenza ntoni, but make sure ngento nayo kuloo kono kuyo, shine. I love you so much. May God bless you in Jesus' mighty name. I am the chosen one. Amen. Lula izandla zakho, ba sulizinyembezi, sithembele kuwe moya oyingcwele, oh. Sulizinyembezi.